penting sih bahasa Inggris itu di tempat kerja. Karena I think 4 up to 5 years from now, kira-kira sekitar 4 tahun atau 5 tahun ke depan ya, 4 up to 5 years ahead, okay, you will apply for a job, okay, kamu bakal melamar kerja gitu. Dan if you apply a job, kayaknya akan very spesial banget gitu ya. Can be considered if you can speak English. Your resume, your curriculum vitae, your application letter, you use English, okay? Bahkan sekarang kalau untuk pandemi, I've got some clients, they conduct interview by online. Jadi online interview, okay? Karena pandemi gitu. Ini Valen ini hilang timbul gitu, Valen. Iya, Valen kamu jangan PHP dong, hilang timbul nih Valen nih. Oke, jadi tuh apa ya? Akan lebih baik gitu. That would be better if you can if you can afford a preparation, okay, before you enter workplace, sebelum masuk ke dunia kerja, okay. Yang kami alami sekarang itu interview itu kadang kalau untuk pandemic ya, in pandemic situation, okay, some companies, some manufacturers, they conduct interview by online. Jadi kayak begini, by online, okay? Jadi your micro expression, ekspresi mikro kayak gini, ekspresi micro expression itu maksudnya kamu tampil di layar itu kayak gimana, gitu ya. Mata kita kan harus fokus ke kamera, gitu. Jadi kamu bisa, so you can build human connection, okay, with the interviewer. Jadi kamu bisa bangun yang namanya koneksi antar manusia gitu di dalam interview. Jadi itu your micro expression, okay, your sedikit body language kamu juga pasti akan terlihat. Tapi apa coba body language yang bisa terlihat dari online kayak gini? Cuman eye contact, okay, sama gestur tangan, okay, your hands gesture, okay, when you are speaking itu gimana gerakan tangan, and to convince gitu ya, convince itu meyakinkan, to convince the interviewer, kayak gitu ya. Jadi banyak banget sebenarnya yang bisa kita sharing. Saya coba, I try to simplify, okay, in particular English at work, gitu ya, khususnya bahasa Inggris dulu ya. Nanti mungkin di pertemuan terakhir, kayaknya di pertemuan terakhir itu kita bisa tuntaskan semua, ya. How to perform in camera and your video when you are in cloud, Zoom, or what else? Apalagi platform, social media platform yang kita bisa gunakan untuk video conference. You can use for video conference, guys, gitu ya. Oke, ada yang mau sharing dulu? Oke, is there anyone of you would like to share? Topik kita seputar itu, oke? Our topic concerning about English at work, gitu ya. Jadi apa aja sih biasanya bahasa Inggris yang dipakai gitu di tempat kerja, dan your workplace, what your workplace requires you to be, ya, apa sih yang diharapkan tempat kerja gitu, dan bahasa Inggrisnya yang kayak gimana, persiapan bahasa Inggrisnya seperti apa, banyak banget. Banyak banget, tapi you are lucky because you can start learning now, okay? At least kamu tahu gitu ya Farah ya. Oke, Farah. Oke,
Do you clear listen my voice? Clear, Miss. Clear? Ulfa, clear? Okay, Michael. Clear, Miss. Okay, Ian. Ian, clear? Okay, Valen, clear? Okay. Hello, Valen. Camera, please your camera, your video on. Okay, Ian, are you there? Valen, are you there? Okay. Teman-teman, guys, mau saya mulai slide-nya? Do you want me to start the slide or you want to ask something to me? For now, I don't have a question, Miss. Okay. Okay, thank you, Michael. Ulfa? Okay. Louder, please, louder. Okay, Farah, how about you? Miss. I don't have a question. Okay, Okay. still have no question. Okay, okay, berarti my turn ya. This is my turn to share first. Okay, that what we are going to learn now about English ya. Saya share slide-nya. Okay. Alright. Yes, saya share ya. Okay, guys, have you seen the slide? I can see. Okay. Okay, now I will make a slideshow. Okay. Okay, how about this one? Okay, kamu unmute aja, guys. You can unmute. You can unmute your microphone. Yeah. Okay, guys. Yeah. Wait. Nah. Okay. Okay. Ini English at work. Beberapa tuntutannya some requirement. Okay, some requirement about English capability when you are in a workplace. Workplace situation itu meminta kita how to sound polite. Jadi gimana santun gitu dalam berbahasa Inggris, how to be professional and helpful at work. Karena ada beberapa kata yang native speaker itu biasanya appreciate gitu dengan bahasa Inggris kita. Okay, when you are working. Okay, I repeat, this is about English at work atau workplace situation. How to be sound polite, professional, and helpful at work. Ya, polite itu sopan, oke? Helpful teman-teman udah tahu ya, maksudnya itu sikap menolong, ya sikap menolong kita di tempat kerja.
Nah, ini ada juga yang ngawur nih, yang ngawur pakai bahasa Inggris. Biasanya kamu bakalan ketemu gitu yang lucu-lucu gitu ya. Misalnya ditanya kayak gini, apa bahasa Inggrisnya nggak kenapa-kenapa gitu ya. Mereka bilangnya not why. Enggak ya, enggak seperti itu. Enggak kenapa iya sih, kalau kenapa itu bahasa Inggrisnya memang why gitu. Tapi kalau enggak kenapa, jangan artikan secara harfiah gitu ya. Jadi kalau di English kamu cukup bilang it's okay. Nah, kenapa sih ini aku pakai kata aku kepanasan? This is because I'm in Karawang. Okay, we are in K-Town. We are in Karawang town. So I feel oh my god so hot. Ini tapi kalau aku kepanasan itu bukan I'm really hot ya. Oke, bukan I'm really hot, tapi I'm scorching. Oke, itu bahasa Inggrisnya aku kepanasan. I am scorching. Terus yang berikutnya nih, jangan ngawur juga ya. Kepalaku sakit bukan my head is sick. Gitu ya, bukan my head is sick, my head is sick. No, it's wrong. Oke, kalau kita terjemahin memang okay, if you translate the words kepalaku sakit, memang you translate into English that can be my head is sick. Okay, but it's not correct. It's not correct. In English, you can say I got a headache. I got a headache. Gitu ya. Untuk di bahasa Inggrisnya nih untuk kepala sakit. Okay, this is for you. Ini simple sih, simple banget gitu ya. Aku kasih waktu dulu deh. I need to give you time. I need to give you time to answer this question first, gitu ya. Write the sentence again. Nggak apa-apa sih. You just can remember in your mind, gitu ya. You just can put in your mind your idea. You can begin each sentence with he. Kamu bisa mulai setiap kata dengan he, ya. So in this text, you will find the subject is I. Okay, you will find the subject I. Okay, all you have to do is change the subject I to be he, menjadi he, gitu ya. So be careful when you are see the word, when you are see the words. Kalau misalnya lihat kata-katanya, karena nanti setiap subject, each subject, okay, change its subject in each numbers, change become he, gitu ya. Oke, ini simple buat kamu. Saya kasih waktu singkat aja 2 minutes. 2 minutes from now. Okay, take your time.
Sorry, Miss. Okay, enough. Noted, Finish. Miss. I'm not understand the test because Okay. my bad connection. You are okay. Okay, Ian, it's okay. So now you can see the display in the screen. Yes. Okay, so we've only got 7 questions. Kita punya 7 ya. Kita punya 7. You can see display on the screen. Okay, you just can change I. You just can change I or the subject become he. Okay, for example, I am happy. I am happy. So if I change I replace I by he. So the sentence become he is happy. Okay, clear, Ian? Clear, Not Miss. he am happy, not he am happy. No, it's not correct. Okay, so you just can change the subject. Cuman merubah subjeknya aja. Okay, only the subject. Okay, but remember if the subject change, okay, the words and to be must be changed. Okay, is that clear, Ian? Clear. Okay. Thank you, Miss. Yes. Okay, thank you, Ian. Okay, I think it's enough. Okay, time is over. Waktunya habis ya. Nomor 1 saya aja deh yang jawab, soalnya gampang banget. I am busy, itu pastinya akan menjadi okay, must be, he is busy. Oke, kebangetan deh kalau kamu salah yang ini banget, kebangetan banget. Oke, ini pasti he is busy. Oke, nanti teman-teman kalau udah kerja itu nanti bakal belajar di mana bahasa-bahasa email. Oke, how you reply email. Oke, how you send email. So your English must be formal. Jadi bahasa Inggrisnya harus formal. Oke, simple sih. Nomor 7 start from number 1 up to number 7 this is simple gitu dan very basic gitu. Tapi sudah begini yang namanya formal. Oke, this is formal. Oke, ini udah formal kita. Kalau yang nggak formal itu buddy, hey buddy gitu ya, hai teman gitu ya. Atau kalau kita mungkin bisa nerjemahin in bahasa we can say hi bro gitu ya, atau hi buddy gitu ya.
Kalau untuk situasi formal kita tidak menggunakan buddy. Oke, kita tidak menggunakan guys, tapi kita menggunakan friend, partner, colleagues, gitu ya. Oke, number 2. Kebangetan kalau salah. Number 2. Aku tanya yang ready banget nih kayaknya malam ini. Ya, getting ready for the session tonight. Semuanya saya lihat udah getting ready sih ya. Oke, number 2, Ulfa. How about you? Jangan sampai salah ya. Kebangetan nih kalau salah nih. Oke, very good. Next number, Ian. He is try to get up early, Miss. Correction. Okay, remember simple present, Ian. Simple present. Remember simple present, okay? Simple present. Simple present use verb auxiliary do or does. Okay, so when the subject I, we can use do. When the subject he, okay, and he required to be a subject. So I think the predicate, gitu ya, the verb in the sentence must be changed. Okay, so correction. Number 3. He does try to get up early. Correction. It's okay. Gak apa-apa. Kita formal ya, perlu formal. Ini basicnya dulu nih. Okay, bahasa email you must be formal. I need to level your English first by this basic question. Okay, so kalau saya bilang I go, simple dulu ya, simple explanation. I go to work. Saya berangkat kerja. I go to work. Saya nggak berangkat kerja. I don't go to work. Gitu ya. Terus aku ditanya, do you go to work? Okay, clear ya. And now, how about she? Okay, she go to work or she goes to work? She goes. Ian? She go to work or she goes to work? She goes. Very good. So number 3? Oh, he do try to get up early. No. Go, I go to work. She goes to work. I try to get up. He tries to get up. Okay, he tries to get up. He runs. He works. Okay, okay. Untuk itu ini kayaknya membingungkan memang. I know this is confusing. Aku juga nggak nyangka gitu ya. Aku coba lemparin ini juga ke teman-teman kerja. Okay, I try to throw some question. This is a basic and fundamental question to my friend at work. Mereka pun mengalami gitu, karena because they used to speak English informally, karena mereka sering banget ngomong bahasa Inggris itu informal. Okay, sementara when you are working, okay, your English must be professional. Okay, in particular when you got an interview, ya khususnya kalau kita interview. Okay, ini memang menyesatkan sih, memang soalnya kelihatannya simple, pendek gitu ya, tapi ini menyesatkan. So it's okay guys, you need to correct. It's okay multiple times, yeah. But if you clear with this, I think the next must be smooth and easy for you, gitu ya. So number 3, kalau saya nggak pakai try, saya pakai go. I go to work. Ketika I saya ganti sama he, maka menjadi he goes to work. Oke, kata kerjanya adalah go. Oke, nah sekarang kata kerjanya try, number 3. Oke, stay focused on number 3. Kata kerjanya adalah try. I try to get up early. Okay, so when the subject
when the subject replaced by he, kita gantikan ya dengan he ya. So the sentence become he tries to get up early. Okay. Masih Ian, number 4. Still with you, Ian. He does watching television every night. Okay. Wait. I need to write. It's okay. I need to write first. It's okay. What? This one. What? I watch TV. Okay. I am watching TV. Okay. And okay, group. I've got 2 sentences. I watch TV. And the second one, I'm watching TV. My question is, which one simple present? Okay, the first one or the second one? Second. The first one is simple present. And the second one, how you call this? The second one. Okay. It's okay. And the second one? Okay. This is present continuous and this is simple present. Okay. Aku balik ya. Saya balik lagi. Yang atas, he watch TV. Yang bawah, he is watching TV. Okay, this one. Okay, I upgrade the pattern of the sentence. Okay, he watched TV. Okay, he is watching TV. Okay, which one simple present? Which one? The first one or the second one? First one, Miss. First The one. first one is simple present. Okay, the second one, what do you call this? Present continuous. Okay, what is the difference between I am watching TV and he is watching TV? From the 2 sentences, what is the difference? Subject. Okay, got it. Michael, what is the difference? The second sentence, I am watching a TV and he is watching TV. What is the difference between them? In subject and to be. The subject and to be. Okay, ini subjeknya I, ini subjeknya he. Alright. Now my question. Yang nomor 4 itu menggunakan verb ing enggak? Is there verb ing in the text? No, Ada Miss. verb ing enggak di soal nomor 4? No. Is there verb in the text number 4? No. No verb in. So which one you use? Okay, in form or this one? This is the first, and this is the second one. Which one? The Second. second one. So the answer must be he watched television. He watches television. He watches television every night.
Okay. Yes. Ada siapa aja sih yang join? Ntar dulu. Thank you Ian, Ulfa, Michael, thank you. Please stay here. Masih banyak ya yang perlu kita bahas nih, masih banyak. So the next number I would like to invite I would like Farah. Where is Farah? Farah Fauzia. Hi Farah. Hi, Miss. Okay, your turn. Gilirannya Farah, your turn is number 5. Hi Farah. Hello Farah. Halo, Miss. Yes, number 5. Your turn, number 5. Halo, Miss. Tadi barang nggak ini karena sinyal. Okay, your signal, Yes. okay, low connection. But now, can you see the display? Yes, Miss. Can you see now the screen? Can you see the screen now? Yes. Okay, number 5. Can you see number 5? Yes, I see. Okay. Yes. What is the answer? If I change, I. Okay, become he. He is live in Karawang. Simple present. Use simple Oh, present. simple present. Yes. Okay, next. Anggun. Hello, Anggun. Yes, Miss. Yes, okay. Tell me your answer, number 5. The answer is he lives in Karawang. Okay, very good. He lives in Karawang. Very good. Thank you, Anggun. Number 6. Okay, are you there, Rizka? Rizka Nanda, are you there? Yes, Miss. Okay, very good. Number 6. Tell me your answer. He played badminton yesterday. Wow, keren. Yes, that's right. Nggak ada yang berubah berarti ya? Yeah, Miss. Okay, and number 7? Number 7, Valen, are you there? Miss, open parah aja, Miss. Okay, Farah. Okay, so what is your answer? Aduh, aja lagi. He woke and you to last week. Okay, ada yang berubah? Nggak ada. Okay, very good. Tidak ada yang berubah. Thank you. Okay. Thank you, Farah. Thank you, guys. So, aku recap ya. I am busy itu menjadi he is busy. Kenapa sih jadi he is busy? Ya, permintaannya seperti itu, diganti gitu ya. I am learning English itu menjadi he is learning English. Terus yang ketiga, I try to get up early itu jadi he tries to get up early. Sama polanya number 3 up to number 5. Okay, this is the same pattern. Number 3 up to number 5, the same pattern called simple present. Okay, simple present itu yang pakai do sama does. Ya, jadi kalau kita jadiin he subjeknya, he tries to get up early. He watches television. He lives in Karawang. Oke, gitu ya. Terus yang number 6, I played badminton yesterday. This is the same pattern. The same pattern with number 7. Sama polanya dengan nomor 7. Number 6 and number 7,
okay, is in the same pattern called past tense. Ya, jadi kalau past tense itu yang pakai did, dan ini tidak berubah kata-katanya. Maksudnya kata kerjanya tidak berubah, tidak kayak try become tries, watch become watches. Jadi kalau past tense number 6 and number 7, kata kerja played dan bought ketika diganti subjeknya jadi he, stay the same. Mereka sama, gitu ya. Oke, next. Nah, ini nih. Soalnya nanti masuk ke part berikutnya, ini nih, aku perlu reminder. I need to remind. I need to give a gently reminder, ya, about English. Even though kamu untuk speaking sih, kalau untuk speaking, I can speak with you. Talk. Udah sangat ya, mostly we speak English gitu ya. Tapi kayaknya kita perlu cek-cek grammar juga gitu. Tapi jangan sampai grammar itu menghalangi your confidence to learn English. Oke, jangan sampai menghalangi percaya diri kamu untuk belajar bahasa Inggris ya. Karena native speaker juga bukan berarti mereka hebat grammar ya, tidak gitu juga. They have many vocabularies. Mereka tuh punya banyak kosakata, ya. So various kind of vocabulary, okay. So they can speak a lot, they can speak more. Untuk grammarnya itu enggak oke banget juga sih, ya. Ketika ditanya apa itu simple present, apa itu if clause, apa itu relative pronoun ya, nggak semua juga mereka bisa menjelaskan, tapi bisa pakainya. But they can use in their conversation. Mereka bisa pakai dalam percakapan. Okay, so this is a word order. Word order itu maksudnya diurutin kata-katanya. Diurutin kata-katanya, seharusnya yang ini biasanya di TOEFL, soal-soal kayak gini itu di TOEFL ya. Diurutin kata-katanya, mana yang pertama, kedua, ketiga, all the time and so on gitu ya. Four numbers to be completed. Ada 4 nomor nih teman-teman ya. Oke, group number 1 up to number 4. Oke, you arrange the sentence to be a good order, grammatically. Disusunnya bukan asal susun ya. Please mention please note grammatically. Okay, this is a word order. Okay, you put those words orderly and grammatically. Yeah, 2 minutes. Take your time.
Okay, class, finish. Okay, let's try to discuss number 1. Anggun, please. He is not only smart but also diligent. Okay, thank you very much. Thank you very much. Fallen? Hello, Fallen. Oh my God. Rizka? Hi, Rizka. Yes, Miss. Okay, your turn is number 2, dear. Please, your answer. They have visited our big house. Remember, this is a question. This is a question. Yes. Yes. Okay. In a question, never begin the sentence with subject. Oke, dalam pertanyaan, kalimat itu tidak dimulai dengan subject. This is a question. Okay, this is a question. Rizka's answer, they have visited our big house. Yes, actually your sentence is good. Your sentence is correct in order. But this question, okay, requires to be in asking. Jadi diminta untuk bertanya gitu. Karena you can see question mark. Bisa terlihat ya ada tanda tanya di situ ya. Rizka, can you see question mark? Yes, Miss. Bentar, Yes. Miss. Okay. If I make a sentence, are you okay? Itu pertanyaan aku, are you okay? Tidak dimulai dengan you, tapi aku mulai dengan are. Are you okay? Gitu ya. Terus kalau saya tanya, apakah Anda datang? Do you come? Bukan you come. Bukan, tapi do you come? Nah, sekarang kita pakai have. Berarti have dulu, Miss. Yes, exactly, dear. Betul banget. Exactly. Because this is a question. Okay? So, okay, please change the order. Have they visited our big house? That's right. Betul banget. Ya,
It's correct Right. because this is a question. So we don't start the sentence with subject they. Okay, Okay, because Miss. question, yes, we start using kata okay atau to be. Are you okay? Have you visited gitu ya? Have they visited? Gitu Rizka. Thank you Rizka. Okay. So number 3, Michael. In my what time Mhm. do you start working? Very good. What time do you start working? Oke, teman-teman lihat ya ada 2 kata kerja, start dan working. I need to remind you, start working. Kalau 2 kata kerja gandengan kayak gitu, maka kata kerja yang keduanya menggunakan ing. Kalau teman-teman bisa browsing, bisa baca buku, the pattern ini pola dari gerund namanya gerund. Saya tulis ya, biar teman-teman lihat ya. You can study more about this. Gerund. Tulisannya begini teman-teman. Can you see my writing? Yes. Yes, gerund. Contoh gerund yang lain itu stop smoking. Itu 2 kata kerja, stop dan smoke. Maka kata kerja yang keduanya menggunakan ing. Stop working. Berhenti berjalan, stop walking. Gitu ya. Itu namanya gerund. Oke, teman-teman. Ini kaku banget ya belajar bahasa Inggris karena formal ya. Formal. What time do you start working? Oke, jadi yang bentuk keduanya menggunakan ing. Okay, how to study more about this? You can browse, you can find in your book, okay, to recall about gerund and the pattern, gitu ya. So the last number 4. Farah, okay, who is the one besides you? Siapa yang ada di samping Farah ya? My sister. Oh, your sister. Okay, hi. Okay. Hi. Ya, oke, bisa belajar bareng ya. So, number 4. Biasanya emang didinya jarak lemot. So, okay, would like to invite sebentar ya, number 4. Ulfa, where is Ulfa? Please repeat. Begins. Oke, well guys, kamu perlu trial interview nggak bahasa Inggris? Do you need interview trial in English? Perlu, Miss. Perlu. Yes, Miss. Gimana kalau next week? Kalau next week gimana? Oke, Miss. Oke, Gitu Miss. ya. Yes, karena I need you to more talking gitu loh. Saya kepengen kamu lebih banyak ngomong gitu. Saya prepare ya. I will make some preparation, kind of question to be asked. Saya bakal siapin beberapa pertanyaan. Usually for interview session yang biasanya ditanyakan dalam interview. But you need to learn first. Browsing kek, nyari-nyari gitu ya, nggak apa-apa. Oke, Miss. Contoh deh, aku kasih bocoran deh. I'll give you a clue gitu ya. I give you a clue. Contohnya gini, contoh pertanyaan interview dalam bahasa Inggris ya. How do you describe yourself? Itu pertanyaan, dan itu jebakan biasanya. This is entrapment question. Okay?
Kalau ditanya how do you describe yourself, kamu jangan bilang I have 2 brothers, 2 sisters. No. Jawabannya I'm fine ya, Miss. Yes, jadi itu nanti kita belajar next karena kita sesinya sekali lagi dan itu terakhir ya minggu depan. Our last session is next week gitu ya. So please be prepared. Oke, saya juga punya PR, kamu juga ada PR gitu. Jadi balance nih. Oke, not only you but also me. I will make preparation some questions in interview session. Jadi aku bakal bikin pertanyaan dalam interview. Nah, clue-nya kunci deh, aku kasih kunci. Oke, if the interviewer, kalau misalnya interviewer, if the interviewer ask you, how do you describe yourself? Jawabannya bukan I live in Karawang, I am 21 years old. Boleh sih, tapi itu very standard. Itu tuh standar banget gitu dijawab kayak gitu ya. Gimana caranya kita jawab how do you describe yourself? I'm fine. Caranya kita jawab itu, yes, contohnya gini cara kita jawab ya. I am a fast learner. Saya itu pembelajar yang cepat. Okay, when I get some challenge, when I get something new, when I get some challenge from my lecturer or somebody that I appreciate, I am a fast learner. Saya tuh seorang pembelajar yang cepat. Jadi lebih ke your character and personality. Okay? Jadi be ready for that session ya. Gitu ya guys. Next week ya. Miss, mau nanya, Miss. Oke, sip. In describe yourself itu biasanya harus padat, panjang atau gimana ya, Miss? Kira-kira yang disukain itu yang biasanya. Wah, kece banget nih nanya kayak gini nih. Ntar, aku tulis Michael, aku tulis ya. Aku tulis gini Michael. Wait. Oke, tadi pertanyaan aku, how do you describe yourself? Oke, bagaimana kamu menggambarkan diri kamu? How do you describe yourself? Oke, sudah clear yang ini? Clear, Miss. Clear ya. Terus jawaban seperti apa? Oke, what kind of answer? Oke, that requires. Jawaban seperti apa sih yang diperlukan? Nah, jawabannya begini. Yang simple but impactful. Yang simple but impactful. Atau yang simple but impressive. Yang sederhana tapi mengesankan. Yang sederhana tapi impactful. Loh, gimana caranya kita mengesankan? How to be impressing gitu ya. How to impress your confidence. Your confidence. Gimana caranya confidence? Gimana cara dia menilai bahwa saya confidence? How they level my confidence gitu ya. From your eye contact. From your eye contact, your pronunciation, okay, is clear or doubt. Ragu-ragu atau jelas nih, gitu ya. So ini karena this is experiential, karena ini tuh sifatnya experiential, jadi perlu latihan. Oke, you need to exercise. So anggap aja for next week, gitu ya, anggap aja itu exercise-nya, gitu ya. Dan I'm looking for the right one, gitu ya. Jadi aku dalam rangka nyari orang yang tepat, gitu. So kamu persiapkan dulu pertanyaan itu, how do you describe yourself, gitu ya. Terus pertanyaannya juga bisa juga misalnya gini, untuk menjawab yang tadi kan saya bilang how do you describe itu, kalau bisa jawabannya bukan saya tinggal di Karawang, saya punya adik 2, nggak gitu ya, but you describe your capability.
your ability, your capability, your personality, gitu ya. Contoh tadi, I am a fast learner. If I get a challenge, if I get something new, okay, that challenge me, I am a fast learner, gitu ya. Do you think that you have a pleasant personality? Menurut kamu punya kepribadian yang menarik nggak? Do you think that you have a pleasant personality? Gitu ya. Nanti kita bisa I can upgrade some questions, okay? Depend on how you answer. Tergantung teman-teman bagaimana menjawabnya. Gitu ya guys. Terus, apalagi yang ditanya, itu biasanya kalau if you are fresh graduate, okay, no working experience, misalnya kamu fresh graduate, no working experience, bakal ditanya ya your experience in organization, pengalaman kamu dalam organisasi, okay, itu bakal ditanya juga. Kalau kamu fresh graduate. If you are fresh graduate, you have no working experience. So mostly we will ask your experience in organization when you are studying in university. So it's important, ya. Dan kemampuan bahasa Inggris kamu itu jadi pertimbangan. Your English capability, okay, is one of consideration. So you must be confident. Jadi perlu confidence gitu. Ya. Oke, gitu ya Michael ya. Punya pertanyaan lagi, Miss. Oke. Jadi pas mendeskripsikan tadi, misalkan ditanya tuh tentang pengalaman organisasi. Nah, yang harus dijawab itu yang paling memiliki impact atau kita punya banyak pengalaman kita sebutin semua? Generally, aku secara umum aja, kamu punya pengalaman organisasi apa, itu you can mention your role in organization and your responsibility in your organization. Tujuannya kita menanyakan your the purpose gitu ya. The purpose we are asking your organization experience, okay, to know your sense of responsibility, untuk melihat kamu punya rasa tanggung jawab nggak, gitu ya. To know more about your responsibility. Misalnya di dalam organisasi itu kamu sebagai ketua panitia, atau kamu sebagai seksi acara, atau documentation. Is that your role? Role ya, peran. Role ya. Your role sama your responsibility. How you conduct some event. Itu nanti akan menilai your sense of responsibility. Kayak gitu. Gitu, Michael. Oke, ingat. Yes. Tapi kalau misalnya kerjanya background kamu kan engineering ya. Jadi pengalaman organisasi juga bisa ada yang berkaitan dengan itu kan, gitu ya. Kamu aktif di kegiatan kemahasiswaan yang kayak gimana gitu. Tapi kadang kegiatan kemahasiswaan kita nggak berhubungan dengan background akademik kita kan, kayak gitu. Jadi makanya misalnya melamarnya you apply for the manufacturer gitu ya, and your position, okay, let's say I don't know what part your position, but your organization experience memang doesn't suit, okay, itu nggak doesn't inline with your background academic. Jadi makanya kenapa menanyakan pengalaman organisasi? To know your sense of responsibility, bukan menilai pengetahuan kamu dengan engineering gitu ya, but to know punya sense nggak sih, punya sense tanggung jawab nggak sih, punya rasa tanggung jawab nggak sih,
gitu kan? Yang dilihat seperti bukan menilai kemampuan kamu dalam teknik kimia. Okay, not in your chemical engineering, no, not about that. Karena because organization, gitu ya, sometimes, not sometimes, mostly doesn't inline with your background academic, gitu. Kecuali hukum, psikologi, gitu ya. Kita organisasinya misalnya itu kebanyakan kita cari organisasi yang relate with our background academy, ya. Tapi kalau teknik itu saya nggak tahu apa kegiatan ekstrakurikuler yang relate your organization experience that relate with your background academy. Oke, kalau relate ya itu akan ditanyakan, termasuk pengalaman berarti. Misalnya for example organisasinya your organization experience, misalnya punya project membangun apa gitu ya, misalnya teknik elektronik atau teknik sipil mengikuti project membangun jembatan gitu ya, itu ekstra, kegiatan ekstra di luar kampus misalnya, itu termasuk pengalaman berorganisasi, bergabung dalam tim, dan juga pengalaman bekerja di dalam tim. Ya, nanti tergantung relate nggak your organization experience and your background academy. Ya, tapi kalau nggak relate, yang dinilai berarti ya sense of responsibility dan your willingness to learn more, keinginan kamu untuk belajar lebih gitu. Okay, I think that's it, Michael. Okay, how about the others? Is there any question? Hello. Okay, give me your feedback. Ya. I'm going to ask once again. Aku pengen nanya sekali lagi nih. Okay, do you agree our last session, sesi kita yang terakhir? Okay, we conduct interview session. Do you agree? Agree, Miss. Okay, how about the others? Yes, Miss. Okay. Prepare. Ini pengalaman organisasi, terus apalagi ya, how do you describe yourself gitu. Terus siapin juga kenapa alasan kamu kuliah di teknik kimia gitu ya, your reason, your why, your reason, you take chemical engineering as your background academy gitu ya, prepare dengan itu. Okay, each of you has 2 minutes to be interviewed. Punya waktu 2 menit untuk kita interview gitu ya. Okay, next, ada lagi? Any question? Aku mau nanya, Miss. Yes. Who is speaking? Anggun. Oke, Anggun. Oke. Kalau untuk kayak pertanyaan kelebihan dan kekurangan diri tuh gimana ya, Miss? Maksudnya kadang bingung di situ. Okay, about your strength and your weakness, gitu ya, your strength and your weakness. Okay, kalau strength itu you are good at. Saya tulis dulu deh, tulis dulu ya. Okay, see my writing. Okay, pertanyaan, the question, your strength and your weakness. Okay, itu mengarah kepada relate to what you are good at. Jadi kamu tuh baiknya di mana? Gitu. Contoh, I am good at socializing. I am good at meeting new people. Okay, I am good at
in chemical. I am good at negotiating, kayak gitu ya. Contoh-contohnya tuh, itu menanyakan apa bagusnya kamu tuh di part yang mana that you have. Okay. Terus kalau weakness, about your weakness, nggak bisa tuh ini kayak gini. Your weakness, kita jawabnya kayak gini. Aku lupaan, easy to forget gitu, nggak bisa kayak gitu. Jadi kalau weakness itu kamu tetap menjawab sesuatu yang agak-agak menjebak juga gitu loh. Kayak gini, jawabannya kayak gini. Contoh jawabannya ya. I need you to take a message by my answer. Aku pengen banget kamu ngambil pesan dari apa yang aku sharing gitu ya. Contoh kelemahan. Oke, contoh kelemahan. Kelemahan aku, I'm a kind of perfectionist one. Saya termasuk orang yang perfeksionis. Okay? Because I am perfectionist, okay, sometimes, okay, if I got many things to do, is postponed. Jika saya punya banyak pekerjaan yang harus saya lakukan, tertunda. Because I force myself to be perfect. Karena aku paksa diri aku untuk menjadi sempurna. Dampaknya, the impact of my perfectionist, okay, some tasks, some works are postponed. Beberapa pekerjaan tertunda. Tahu ya, postpone. Postpone tahu deh. Postpone tahu kan artinya? Postpone. Ini artinya tertunda. Postpone. Ya. Dampak dari perfeksionis aku itu jadinya beberapa pekerjaan tertunda. Karena because you are overthinking. Okay? You thinking more how to be perfect. So your task postpone to be accomplished. Jadi tuh pekerjaan kamu tuh tertunda untuk diselesaikan. Ya, ini tuh agak-agak menjebak. Perfeksionis kerjanya gue butuh orang perfeksionis, tapi dampak dari perfeksionisnya aku menunda gitu, males-malesan dulu, nanti deket deadline aku baru ngerjain gitu ya. Jadi menjawab weakness itu bukan weakness yang ngejatuhin kamu gitu ya, bukan weakness yang ngejatuhin gitu. Contoh, aku orangnya suka gogoleran, malesan gitu deh, mut-mutan, oh nggak bisa gitu. Gak bisa gitu. I'm kind of moody. Waduh, nggak bisa kayak gitu ya. Tapi cari hal-hal yang kata positif, tapi dia punya dampak yang has an impact that berdampak ke misalnya itu waktu ke pengerjaan. Nanti itu akan ditanya, jadi gimana, how you deal with that, how you deal with your weakness. Jadi gimana dong kamu deal dengan kekurangan kamu, how you deal with your weakness. Okay, how you deal with your weakness. Nah, kalau aku tanya kayak gitu jawabannya apa? Misalnya, pretend that you are an perfectionist one. Anggap aja kamu perfeksionis. So I'm asking you, how do you deal with your weakness? Jawabannya gimana, Gun? Pardon, Miss? Okay, how do you deal with your weakness? Apa ya? Aku bingung, Miss. Nah, misalnya weaknessnya lupaan ya. Misalnya gini, sometimes I'm easy to forget. Okay, I know this is a weakness. I'm easy to forget. I know this is my weakness. So how I deal with my weakness, every day I write down what I'm going to do in that day. Jadi setiap hari saya selalu menulis apa yang harus aku lakukan. Okay, this is it helps me to remember, okay, what kind of job, what kind of things that I can do every day.
This is how I deal with my weakness. If I'm easy to forget. Contohnya gitu. Good. Oke, Miss. Thank you. Yeah. Yes. Okay, how about the others? I have any question again, Miss. Okay. Ian, you can ask me. Nah, sekarang udah nggak mirip Jokowi, Ian. Udah Ian banget sekarang. Very Ian. Nice. So Ian, gitu. The real Ian. Yes. Yes, Michael. What's your question? Jadi saya pernah kerja, Miss. Nah, saya pernah dapat pertanyaan. Pertanyaannya itu, apa makna posisi pekerjaan yang kamu lamar sama apa makna pekerjaan bagi kamu? Nah, saya waktu itu ya berhasil lolos sih, Miss. Cuman masih kurang puas gitu dengan jawaban sendiri. Oh, yes. Okay. What is your answer? In English, what is your answer? What was your answer at that time? My answer is, I say, I want to work because I want to study again. Jadi pengen pengen belajar lagi, so I want to improve myself again gitu, Miss. More than now gitu. Kurang lebih sih gitu, Miss. Okay. Yes. Okay. Kalau saya interviewer yang baik, if I'm a good interviewer, if I'm a good, very kind gitu ya. Kalau saya penginterview yang baik, Michael, saya melihat kamu membutuhkan pekerjaan itu tujuannya because you want to advance your education, so you need a job. Iya nggak sih, Michael? Okay, you need a job. You need to advance your education. You need a job to get. I think you can save money and you can get experience. Two things you can get by working. Ada dua hal yang bisa didapat ya dari bekerja ya. Your experience and money. Simpelnya kan gitu kan? Yes, Miss. Oke, nanti dihalusin aja bahasanya, Michael. Lebih diperhalus bahasanya, oke? Saya bikin bahasa Indonesianya dulu ya. Aku bikin bahasa Indonesia dulu begini. Dengan bekerja, by working, aku bahasa Indonesia dulu deh. Dengan bekerja, saya bisa bertanggung jawab, dengan kuliah saya, sebab saya bisa mandiri dalam hal finansial untuk pembiayaan kuliah saya. Jujur aja, kalau kita butuh money, tapi jangan sebut money, kita sebutnya finansial. Oke? Sekarang saya Inggrisin ya, saya bikin dalam bahasa Inggris. Oke? Apa makna pekerjaan ini buat kamu? What is the value? What is the value of the job for you? The value, semoga clear ya. Apa nilai pekerjaan ini buat kamu? What is the value of the job for you? Gitu ya. You can answer. By working, I can be more responsibility, for my education. Because I can be independent financially. Saya bisa secara independen, I can be independent financially to my education. Not only for my education, but also I got experience in working. Okay, this is a good value because when I am graduating, ketika saya sudah lulus, I got two things. I got my bachelor degree and I got working experience. Karena ketika saya lulus nanti, saya bisa dapat dua hal. Gelar kesarjanaan dan pengalaman kerja. Kayak gitu, Michael. Oke, Miss. Yes, jadi kamu menitipkan, you give the interviewer a message. Michael, kamu memberikan pesan ke interviewer itu.
You give the interviewer a message that you are a responsible one. Bahwa Michael itu orang yang bertanggung jawab. Gitu Michael. That's my message. Oke, Miss. Yes. Nggak perlu aku ulang kan? Pardon, Miss? Nggak perlu aku ulang kan? Oh, no. Clear. Oke, very good. Oke, ada lagi pertanyaan? Still have any question? Oke, sebelum ada pertanyaan lagi, saya lanjut dulu ya. Oke, so be prepared. Oke, be ready. Our last session, sesi terakhir kita. Oke, that would be interview session. Ya, in English. So some kind of question, beberapa pertanyaannya. Number one, how do you describe yourself? Terus yang kedua, ambil dari pertanyaannya Michael, how do you value your job? Gitu ya. Pertanyaan yang ketiga, describe your organization experience. Ini lebih ke your role ya, your role and peran kamu and your experience in organization. Terus yang keempat, inspired by, tadi pertanyaannya Anggun ya, kalau nggak salah ya. Yes, from Anggun itu tentang your weakness and your strength, gitu ya. Seputar itu dulu deh. Nanti it can be upgrade, it can upgrade depends on your answer, gitu ya. Itu yang perlu disiapkan nanti. Oke, so next ini knowledge. This is a knowledge for you. Misalnya gini nih, untuk masalah pekerjaan ya, emang bisa belajar bahasa Inggris secara instan. Emang bisa kayak gitu. Bisa dalam 30 hari bisa just nggak mungkin ya. I'm here to tell you guys, itu mustahil. Dalam 30 hari you can be just in English, itu enggak, mustahil. Tapi dari beberapa orang yang aku kenal, some passionate people that I meet, aku mau kasih tahu ini. Some people that I meet, beberapa orang yang aku ketemu, aku tuh perhatikan ada 3 hal. There are 3 things, that make everyone, easily learn English, quickly learn English, gitu ya. Saya lihat mereka hebat banget gitu ya tuh bahasa Inggrisnya. Mereka punya 3 hal ini. Yang pertama, the power of kepepet. Ini aku ngalamin dulu when I got my first experience after graduating. I work in, if you know, Bursa Efek Jakarta, if you know that. Itu bekerja di sana mostly people speak English. Mostly people speak English. Jadi aku merasa kepepet gitu. Ini gimana caranya ya bisa berbahasa Inggris in the office? Itu aku kepepet. Jadi terdorong untuk belajar. Terus yang kedua, love of the language. Perlu cinta sama bahasa itu. Tapi biasanya untuk memulai mencintai bahasa itu, teman-teman perlu belajar naturally. You need to learn naturally. Ya, perlu belajar secara natural. Besok saya pengen kita maksudnya belajar secara natural itu seperti apa. Kalau waktu kita bisa, hari ini saya bisa share videonya ya. Terus yang terakhir adalah I know I am not perfect, but screw it. Ini maksudnya, ini tuh ungkapan. Maksudnya adalah, kalau bahasa Jawanya tuh hajar bleh. Maksudnya walaupun belum perfect, tapi sikat aja gitu guys. Ya, hajar bleh, maju aja. Nah ini yang aku perhatikan 3 hal ini gitu yang bisa bikin orang itu cepat belajar bahasa Inggris ya. Terus, how to improve your English skill in the short period of time.
Terus gimana caranya kamu bisa mengimprove bahasa Inggris kamu dalam periode yang singkat, punya waktu yang singkat. That is why we can start by interview session. Kita bisa mulai dengan interview session, gitu ya. Please be confident saja. Aku tidak akan menyalahkan itu, ya. Jadi kita natural aja, natural interviewnya, sambil kita discuss and learning, ya. Nah, ini how to improve English skill in the short period of time nih. Yang pertama, start with what you really need. Kamu bisa mulai dengan apa yang kamu butuhkan. Maksudnya gini, because I am in psychology, my background in psychology, jadi aku cari, I'm looking for some literature in English relate to psychology. Jadi aku cari beberapa literatur yang berhubungan sama bahasa Inggris, sama psikologi. Karena kamu dari chemical engineering, you can find some book or journal in English. Atau mungkin kamu suka drakor, okay? You like watching drama Korea, Korean dramas, okay? You can find some movie, a Korean movie, and the subtitle in English, okay? So you can start with what you really need. Apa yang dibutuhkan, kita bisa mulai dari hal itu dulu. Terus yang kedua, listen to a lot of English. Dengerin deh lagu-lagu barat. Oh iya, ini nih jagonya Farah nih, Farah Ian gitu ya. Oke, setiap kali our session was over, kalian selalu nyanyi in English, itu bagus banget. Ya, bisa dimulai dengan mendengarkan lagu-lagu dalam bahasa Inggris juga. Oke, atau kalau punya waktu sehari 15 menit, 15 minutes a day, misalnya kamu subscribe YouTube, you subscribe YouTube session, English session, YouTube English session, only 15 minutes a day, 15 menit sehari, trying more English, okay? Bisa movie di YouTube atau inspirational movie, YouTube video, tapi dengan bahasa Inggris gitu. 15 minutes a day, 15 menit aja gitu sehari, ya. Terus speak the language as much as you can. Selipkan kata-kata dalam bahasa Inggris saat mencatat atau dalam percakapan di kantor atau di kampus kamu gitu. Mungkin beberapa kata kamu udah gunakan bahasa Inggris. Kayak kita kalau mau ngisi bensin kan kita selalu ditanya tuh, full tank, itu tuh udah bahasa Inggris tau gak sih? Full tank nggak? Itu tuh bahasa Inggris. Terus kamu beli makan di McD, take away atau makan sini, itu tuh bahasa Inggris. Jadi selipin kata-kata dalam bahasa Inggris itu until you feel familiar with that language, sehingga kamu bisa merasa familiar dengan bahasa itu, ya. Terus kalau bisa nih, kalau udah kerja di kantor atau mungkin di kampus kamu bisa ajukan program English Day. Oke? Ajukan program English Day di tempat kerja atau di kampus kamu. Misalnya kayak programnya Pak Ridwan Kamil, the program of Ridwan Kamil, every Tuesday in government office, they speak English. Mereka tuh memilih hari Selasa sebagai English Day. Okay, each employees need to speak English every Tuesday. Setiap karyawan itu berbicara bahasa Inggris setiap hari Selasa. Mungkin bisa bikin policy atau kebijakan di kampus atau di kantor, satu hari aja dalam seminggu, only once a week, define one day, satu hari, pilih satu hari yang di situ hari berbahasa Inggris. Namanya English Day, ya. Terus kamu bisa gabung di komunitas belajar bahasa Inggris online. Okay? You can join English community online. There are many groups in English you can find if you want, kalau mau, ya. Dan yang namanya kepengen bisa, ya, suka nggak suka, like or dislike, you need to allocate your time. Perlu mengalokasikan waktu gitu. Kalau saya sih 15 menit sehari. Oke?
You need to allocate 15 minutes a day to learn. 15 menit aja deh untuk English. Okay, either from YouTube, either from movie, gitu ya. Atau find the source that you happy to learn, that you enjoy to learn. Itu guys, ya. Nah ini dia, learning English will only happen as fast as you are willing to commit and motivate yourself. So motivation doesn't come from me, motivasinya nggak datang dari saya, but come from within. Tapi datang dari dalam gitu. Dan akan cepat kalau memang kamu ada komit. Jadi komitnya nggak usah gede-gede dulu deh. Okay, you can make small commitment that every day, 15 minutes a day, you learn English by yourself. Saya juga kadang I'm going crazy loh. Kalau udah belajar bahasa Inggris, I'm speaking in front of the mirror. Saya berbicara itu di depan cermin. I'm speaking in front of the mirror. I'm trying my tongue to be smooth in talking. Aku coba lidah aku gimana caranya gitu biar mulus dalam bahasa Inggris. I'm challenging myself talking in front of the mirror. Saya berbicara di depan cermin. Atau you can record your video speaking English. Kalau kamu aja malas liatin videonya, apalagi orang gitu ya, apalagi orang yang ngeliatin kamu ngomong pakai bahasa Inggris. Jadi ya, you need to love that language first. Perlu dimulai dengan cinta dulu sama bahasanya, ya. Nah, ini untuk di tempat kerja, kamu perlu bagus bahasa Inggrisnya 4 hal ini, ya. For professional skills, jadi bahasa Inggris itu the usage of English banyak banget kepentingannya, nggak cuma basic, nggak cuma talking, nggak cuma TOEFL, tapi ada juga yang namanya professional skills. English for professional skills. Ini kind of English classification. Oke, nah professional skills ini maksudnya ada yang disebut dengan meeting. So when you got a meeting, okay, some standard English capability in meeting, okay, itu dipelajarin dalam sesi professional skills. Kemudian presentations,